hapon sa tuya gabos ang pagrespeto ko bang giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia na nag-antabay man ninyan kasabay din sa kuyang paglaom na sana po gabos kita na sa ligtas asin tranquilo na sitwasyon sa tuyang pagbuhay-buhay sa tahaw kaini mga pinaghampang nga to na responsibilidad, trabaho, lalong-lalo na kagabatan asin problema. Madagos po kitang magsarig dahil magpuknat ng pakimaharak sa mahal na Diyos. Sa pagi po ka na sa tuyang pangadjiman kay Mama Mary, Miyerkules mo niyan, our Mother of Perpetual Help, may novena tabi taon-taon alas 5:15 ng hapon. Pasalamat kita sa mahal na ng Santa Maria. Sagkod mo kitang alas 5 ng hapon, Bicol Target naman tangka mo dyan nagmemorianda si naghanda na kan pamanggihan. Sasabayan ni kamo sa paagi kan paghatag ni kan ng iba-ibang impormasyon sa palibot. Impormasyon na may pakinabang. Sa paagi ka na istorya dyan sa luwas, katuwang ang news team sa pagninot kan sa buyang field commander si Chief Reporter kumpareng Jimmy Nasalita. Siyempre si Pading Jomar Dian sagkod si kumpadreng Al Mario. Katuwang si Ans Galera sin si Joshua Bino. Sama ni Belayaw dyan Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical sa AM Bada sa kuyang co-pilot yan na nanubarong bindong broadcast tabi sa radyo sa indong mga traditional radio yaon dyan si kumpadre Nal Baldo kan barangay Dapdap the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, sa padagos pong sumada ka nagbuburotang istorya sa labo lokal. Siyempre ang pag-abangkan mga nagbuburotang informasyon man sa national, international. Yaon dyan si Angel Mustasan sa Muyang Anghel. Tatabang man si John Matthew Balyaran. Sa social media platform ni si Jimus Barrios. Sa supervision ng RCS pangamahala ni News Director Mar Dela. Mantang parabang-tabang sa IT, sa production, sa research, and siyempre sa newsroom, pati na po sa social media platform. Ang kapartner ko ngayon sa IT para po sa samuyang broadcast, region-wide, worldwide, net-wide, nationwide, in high definition, full stereo broadcast. Yaw dyan si Richard Astor and siyempre si Fresia Marie Litana. Ako mapan sa indong servidor sa radyoan sa indong pong public information officer ng bayan ang mapasiramkan sa indong meriendahan nasin mapanatok, mapaliputukan sa indong pinaghandang pamanggihan si Pio Fernandez. Good afternoon. Dire-diretso na kita kan istorya dyan sa palibot isihon pa duman sa Primer Distrito kan Albay may informasyon na dara ang sa tuyang pag-iriba dyan si kumpadreng Jomar Dian. Maraming hapon kumpadreng Jomar. Salamat pa rin Pio. Location ko sa Rizal Street sa Siyudad ng Tabaco kung saan sa tangod ko nag-aaging ko yan ang motorcade kan Black Nazarene na hali pa duman sa Metro Manila kasi nagdalaw digdi sa Siyudad ng Tabaco sinadalaw sa laog ng pitong aldaw. Ang Black Nazarene yung pinag-procession mo yan digdi sa kabilugan kan sentro kan Tabaco, pinahiling niya to, kung nagiling sa mga sa, ano niya to, sa FB, ay kini nakasum, kuni na, imahin ka na sa rin, nagagis sa patuyang tangod, nakaluna din sa parang na nakalaog siya sa Daro Aquarium,
As in, nagtutulong ilisan puntahin ang mga may grupo-grupong tao para matawan ng pagkakataon ng mga atigoto, iyon na pahit ng mga panyo sa ibahin ng Nazareno. So, ini tadi pada na ibahin ni Nazareno, pasubakong alas 2, sabat ini kasubako duman sa Hiraya Manawari. Iyan ang primero niyang stop paglaong sa syudad ng Tabaco. Then, from there, nag-motor kay Daini, pasiring sa kabilugan kan Barangay San Vicente, kung sa inyaon duman ang Nazarene Shrine. Then, naglaog sa Tabaco National High School, kung saan sinapat maninig ang kadakul-dakul ng mga estudyante. Asing duman sa laog ng Tabaco National High School, nagkagwa kang pinagkapot na pagtungaw, Santa Maria din sa Black Nazarene. Paghali naman sa Tabaco National High School, mga 30 minutos gayet sinda naman, nagluwas na asin naglibot sa sentro kan syudad ng Tabaco, pasiring sa Barangay San Roque, asing ngunyan, din nagbutwa sa Barangay sa Rizal Street, na madiretso na ini ang natutumbukay ni sa pinakasimbahan, pero pag mahapit lang ining dita oras sa simbahan, kan St. John the Baptist, then mapasiring na ini duman giraray sa Barangay San Vicente, kung sa inyaon dumanan sa iyang shrine. Yan ang aktibidad, ganyan na daw tabi pa rin tiyo, pero kadakul-dakul na mga aktibidades ang mangyayari digdi sa syudad ng Tabaco sa masunod na 7 aldaw sa pagbisita kay ning Black Nazarene digdi sa satuyang syudad. Sa kamuyang digdi sa syudad ng Tabaco. Sumapanang pa din sa San Vicente, yaon duman ang Diocesan Shrine kan Black Nazarene, kung kaya duman ini ma-stay nin 7 aldaw, pero kadidid iluluwas ini para ilibot sa mga piling mga barangay na bibisitahon dito sa syudad ng Tabaco, asin magkakaigwaman ng pagdungaw ng Santa Maria sa kada barangay na bibisitahon ka ini. Tigyalat ko tang makaulay ang kailan day patapusin day kita nagkaigwan ng pagkakataon na makaulay si Father Fred Naga na iyuhan kura para ko kan San Vicente Ferrer. Sa ngunyan pa rin, iyan ang sitwasyon din dito. Nakul-dakul na tao nagbabantay duman sa may sentro. Ang napustong kaya pa rin bako ining residential area, ano din sa mga factory, mga bodega, kaya hindi pa halos bakong matao. Pero naman sa pinakasentro, matawo na maray. Yes. Ang mga eskwela na inagihan kaya ni Padi sa mga estudyante nagluluwas, kasi nagwawaragayway bilang pag-welcome sa Black Nazarene. Tiyempo man kung pwede sa pagpalay ko sa inyo, nagdadangabang na si Jesus Nazareno. Kundi mo ako talaga sa laong pa, bumukulong ko na mainit naman ako naman. Tiyempo na agad. May salamat sa mahal na Diyos. Tiyempo na agad. Tiyempo na maray. Aram na pa din. Kumbaga, may patabing na napalawon mo na ngayon si Padino, uyan ako sa tangod. Iyon na ata na sus Mariosip, nangyirabo ko ng buwit. Kayo na hiling nagkasato yung mga nahiling palikan mga parang tabay ta sa YouTube as in sa FB, kumain ni Nazareno na nag-aagi ng sa tangot. Nagpundo pati, nagpundo ng buwit na segundo, mga 6 o 7 segundos. Dita, pigpunduan itong sugrupo kan tao, nagalat sa iya, naggaw-gaw man kan sa mga panyo para ma-i-approach, tawag kang Nazareno. Nasa kwan siya, nasa glass casing, kumpadre, nagaro aquarium, and bilog so replika yan kumpadre, hali duman sa Quiapo, over. Roger on that. So replika ni pa din na piglilibot pa kayo ni Sebe pang partikang nasyon. And iyo yan ang dinaradig di sa syudad kan Tabaco. Nakayo pa itong Paco pa din. Ready akong bumukod pa din. Kung makalagpas talaga, bumukudong ko siya para may telling sa publiko. So, siguro pa din, abante naman ako, papiring na ako sa may Barangay San Vicente kung na mahabol tapak ng oras. Ilan ang tapang ibang mga aktibidades may connectivity sa Black Nazarene na nasa pagbisita digdi sa syudad ng Tabaco. Kung tamaan pagrurundom ko si Padre Naga, saro yan sa mga padi na minatumang duman baga sa mga mal-elementos. So, exorcist baga, Exorcist, tama. Exorcist, Padre Naga. And siya ang kura paroko kan San Vicente Ferrer na iniiwan na arungon yan ni Black Nazarene. For one week,
O 1 week yan pa din. Siguro sa mga masunod, yaon mo sa tudya sa schedule na iba rito na, pero sa mga masunod, kasama ko na lugod pa din. Sige. Wala na yun, may kapatok ang schedule. Alam ko Sige. na po ako digdi sa kuyang Kuota na. tango na ini. Napasahon ta na ini ang schedule ni Black Nazarene. So makatapos ining prosesyon, motorcade, magkakaigo ning welcome mass alas 6 Banggi duman sa St. Vincent Parish and Diocesan Shrine. Alas 6 yan pa rin. Pag alas 7:30 p.m. dahil ko sabot kung ano ang gusto ko sabihin kantayze. Pero Vicarial Commission on Youth. Yeah, 90 onwards, so venerasyon na rosary, confession, yan naman. Ang dapat sa 23, alas 5:30 magkakaiguan ng misa, duman mismo sa San Vicente, alas 6:30, penitential and veneration to San Vicente Elementary School. Elementary School, Sa aga. alas 6:30 ang aga. Pag alas 7 ang aga, magkakaiguan ng misa, duman sa nasabing eskwelahan. Tapos, itatransfer ini sa Batagpak Elementary School pag alas 8:30 ang aga. Alas 9, madungaw na naman si Nuestra Señora del Carmen digi sa Nazareno. Then, pag alas 10 ang aga, Holy Mass sa Batagpak Elementary School. 11 a.m., veneration. Pagkahapon kayo ni, iba ba yung sa pinagbubong elementary school pa rin. So, pagtulong eskwela na ining dudumanon niya, palos araw magkaroon magiging mga aktibidades. Then, pag alas 4 ng hapon sa aga, ibabalik na ini sa Diocesan Shrine sa San Vicente. Isa na ang mga masunod kayo ni Catechesis. March 24, puro misa ini. Biyernes. Pagkaaga, taro 2, 3, 4, 5 misa. Oo. Pagkaaga, pagkahapon may sarok pang saro 2, 3, 4. Apat na misa man pagkahapon. Opo. Then pag alas 7 Banggi, so veneration, testimonies, stories diyan may devotion, hanggang matanga na yan. March 25, pag alas 4:30 ng aga, may walk of faith Yan. o dawn procession. Hali ini duman sa Paris, pasiring sa Hiraya Manawari, pasiring sa Matagbag Bridge. Then, after that, 6 a.m. in the alas 6 ang aga, may misa na naman ang sponsor manigdi, ang i-accommodate sa mga taga-barangay Estancia at Malinaw na pilgrims. Pag alas 8 ang pagkaaga, so Holy Mass man para sa mga taga-barangay Panal. Alas 9:30, misa para sa mga taga-San Antonio. Then pag alas 11 ang aga, procession, pasiring sa Hiraya Manawari Covered Court, ang maasikaso na kayo ni LGU Tabaco. Yan. March 25 ang giraray, afternoon, welcome rites, duman sa Hiraya Manawari, may penitential procession. Then after that, pagkahapon, procession na ini, pabalik na duman sa San Vicente Diocesan Shrine. Pag 4:30, misa, puro ini misa pa din hanggang magbanggi. March 26, misa, alos misa pa din, rayaon lang duman ini sa San Vicente, Diocesan Shrine, puro misa iyan. Then, afternoon ka na March 26, yan, mga misa, may Children's Mass, may Via Crucis sa Bagong Road na pinagigibo. And March 27, puro man yan misa pa rin, halos maghapon yan. Kaya maski anong oras magbirisita ang mga deboto, may maabutan silang misa duman sa San Vicente Parish. March 28 in the morning, ultimong misa, alas 8 ang pagkada, so farewell mass na tabi. Yes. Mahali dahil hindi sa Ciudad San Tabaco, Roger. hiring sa ibang lugar. Roger, very Sabi good. pa rin, kompletong schedule kang pagbisita ni Black Nazarene digdi sa Ciudad San Tabaco. Jomar Bian, DZTV. Salamat kumpadreng Jomar sa pagsubaybay dyan sa pagbisita ni Senyor Jesus Nazareno, ang itong na Nazareno. Tiyempong kan pinalawta na si kumpadreng Jomar, eksakto agi naman sa iyang location na Ispatanagad, pagkatapos nagpundo pa nin nagkapirang segundo. Yan, tabi. So, gabos na devotos dyan kang Black Nazarene.
Diyan kamo sa Tabaco, San Vicente Ferrer, so simbahan. Sagkod sarong simana diyan tabi. Yan, welcome kay Sir Nonoy Luksin. Yugun mo. Yaon, Sir Nonoy. Ano sa mo yung Vice President for Engineering. Ano, Sir Nonoy? Welcome home. Giraray sa DCGB. Sir Nonoy, ngayon digdi, nagbibisita. Nag-check kan na mga ekipahes. Yan. Nganing puwerte ang broadcast na pirmi kan sa tuyang istasyon. Sige, welcome. Maray na hapon, Sir Nonoy. Yan. O itong suduman sa ako niyan, sa Senyor Jesus Nazareno, yung itong na Nazareno, yan yung replika kang yaon duman sa Quiapo. Pinaglilibot man yan sa manlain-lain na parte kan Pilipinas. Ngunyan sarong semana tabi digdiyan sa satuya. Dahil mag-worry kung anong schedule ka na misa, pero may igwang misa po dyan sa San Vicente Ferrer, sa sayang harong dyan sa Tabaco City. Mabisita lang sa nagkakapirang lugar, pero ibubulta man sana ang pagbulta. Igwanin mga schedule nin banal na misa dyan sa nasabing simbahan. Ano? Sige. Welcome kay Senyor Jesus Nazareno. Dagdagan tan mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paransabay. Sa mga nagdagman niya itong barata, posibleng sa mga maamot na panahon, mag-ipat nanin, opisina, at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa lugar kung saan medyo mahiwas-hiwas as in bako na sa loob ng Campo General Sipinola. Ini nagluluwas matapos na mag-igawa na nin ocular inspection as in pagbisita nasundito ng opisina sa pangenot ni Regional Director Edgar Hubay kay Jubay sa Salvason ka na Daraga Albay. Arayo na. Arayo na. Arayo na pag duma. Ay, ano rin pala ng ranggo ni Jubay? General na yan? Ako man. Kung ako, general. Nag-inspeksyon na sa Salvasyon? Nag-inspeksyon na kita. Ang kaibahan ninda kipag-kortesiya sa kay Engineer Dante Baclao, papayabagan Albay Provincial Engineering Office, and ang saro sa pagpa-prioritize nindang niya pagkatapos kay ocular inspection, iyo ang pag-draft na kan use of truck agreement kan nasambitan ng lodita hindi pagsidiri kan na gobyerno probinsya ang posibleng dumana sinta maglipat pag nahaman ini use of truck agreement na ini tugutan na gamiton kan PDEA nasambitan ng lote sa nagkapirang taon pero sigun siya di pa man sinda rin eksaktong petsa kung rin talaga makonstruhir ang nasambitan ng opisina pero target sinda na mapuuna hindi ko niya na taon. Ano ang rason na tatamahali sa Campola na igwa na dyanin kunyan, igwa na ng physical na opisina nasa laog sa kampo tapos duman use of rock sana ba isida makatugbok dyan yung halos magayon permanenteng istruktura konkreto ta kung pahalion ka na provincial government dahil sindang maginibo sa sinda maduman. Baka sabihin mas mahiwas kayang lugar ini na nasambitan ng lugar. Sa Salvasyon. Oo. Yeah. Kaya lang the question is, pag use of rock, igwaning kondisyon siya kung gusto ng pahalion niya kan ibabalik na. Sa isin naman, kung dahil naman sinda dyan sa kampo ng opisina. Iyan naman ang inisipon sa mga masunod na taon. Yun. Sige, aber daw. Pero sa kunyan, bigasin-gasin pa rin ng mga dokumentos paano ko digdi. Medyo huralawin pa ang proseso pero hopefully maasikas na din niya katawan. Sa na eksaktong lugar duman sa Kuan, sa Salvasyon Cantaraga? Kunday kita nasasala, Sir Pio, duman pagka sa pinagtakan mataon, garot taon 2022 ito kat pamayop pa kan na gobyerno provincial si Governor Aldras Pichara. So may binugtag pagkaduman na Albay Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Operations Center. Sa Salvasyon. Yan. Dumadi, nakulaw nitong compound man ang ganito. Kundi, saro pa na apura kan harayo na,
Agihan niyan ka. Pero ba yan? Budaya na naman sa motor fuel. Oh, yan naman. Yan naman sa mga trupakan sa COVID kay ito. Tubig istorya mo. Di duman, sa bagay, mga company to, kudal na sa nang kaipuhanan duman, doon mababantayan man ang gaduman so kunyan. So mga, igo kaya dumanin mga nagkakurumpis karbaga na auto, so nagbalgar kan provincial traffic safety code. Yan, kaya pwede yan duman mananggad. Sige. Roger. Si Zubay pala ng tabi sabihin, Director 3. Director 3. Una ko yung naralatal. Dubling selebrasyon na naman. Yan. Ano ba pag nagdudumang ka? Ano lamang ang kuhan? Ikaw, bigala. Wanted ka naman. Ay, hindi. Sige. May tabi sabihin yung informasyon as Galero, DCGP. Salamat sa istorya alin dyan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Command. Nabalyo duman sa egay pala na Jubay si kababayan na sa Salvasyon. Okay man yan. Sa likod sanan ka na eskulahan. Ano sa Salvasyon kan talaga? Sa rupang report, nasa linya man si Kumpadring Al. Kumpadring Al, Diyos marhay na hapon. Maray na hapon, kani, other matters na sana, napalawig pa ang diskusyon. Entering in the board member, Attorney Melissa Badesar Medilia, as in the board member Vince Baltasar, manungod sa issue kan tupad. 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 Si Gobernador Attorney Grex Lagman na nagpadaranin letter request sa Sangguniang Palalawigan na autorisaran siya na magpirma sa Memorandum of Agreement entry kan Department of Labor and Employment as in an provincial government kan Albay manungod sa tupad. Kaya ni bagang tupad meaning nabinipisyaran si Araon sa barangay igwaki tupad so iba-ibang politiko so ako Bicol, si Congressman Joey unyan igwaman digdi sa probinsya sa pagi man ni Gobernador Lagman pero kay Tuan Kimuwa. Okay. Presenter ini ni board member Abadesa digdi sa mga pag-iriba sa Sangguniang Palalawigan sa other matters na gani. Dahil certified ining agent halis sa opisina kan gobernador alagad may simpleng kaputan si board member Vince Baltasar kung sa liquidation responsibilidad kam gobyerno provincial. Okay, ano ang Dahil kasalanan? sabi ni anaprensyo ni board member Baltasar kung naini monitor ka provincial government baka madipisilan sa second batch dahil dapat ini liquidated on first batch antes ka matatawan kan second batch naman. So, kumbaga, so provincial government man ang ma-esfuersos na ma-distribu yan, ma-identify man sinda kaso beneficiaries man under sa provincial provincial government man ang ma-esfuersos over. Ang point ni board member Baltasar kung responsibilidad kan probinsya sa MOA ang liquidation tabak dahil maka-otro mag second batch. O anong simbag ni at abogada? Halawig so the diskusyon taday pa day man direktang na simpagtulos ni board member Abadesa day man sigurado ni Vince Baltasar kung yaon niya sa MOA yung masama suhapot niya kundi kung ano-ano ng mga reaksyon man sa dalaga na kanda istorya kundi pigpara review so MOA may nadiskutre man garay sa partikan halawig na mga kondisyones naman na ang responsibilidad karabang ang dole barangay asin ang provincial government kan Albay. Iyo bagaan maski sisay man na nagpapautog kayan araw kaan an kunyang kumbaga generic na kondisyones. Tama
grabe bagaan mga liquidation pa kayan, ang mga documentation kayan, may retrato, may attendance yan. Iyo yan ang sistema sa barangay. Kundi dahil man tulos na direktang nasimbag ni Abadesa, kaya halawig pa so deliberasyon kayo ni. Kumbaga nag-ikot-ikot man sana so simpleng apat ni board member Baltasar. Kundi naging sumada, magtatarabang ang dole barangay as in the provincial government. Kaya sa walang sabi, ining presenter na ning kaganakan gobernador ang inuyunan man kan mayoriya kan mga pag-iriba digis ng gunian panlalawigan. So the long and short of it, aprobado. Aprobado mangyari. Kaso luman sana si board member Vince. Di ano magboto siya, yes or no? Anong Ano naman nga niya? nagburutuan? Ano na nagburuto? Kaya nagburutuan ta. Unanimous Di na. man nga ako nag-object, kundi nga naghapot man sana ako. Iyo. Kung non-liquidation, responsibilidad pa kan provincial government dyan sa MAWA, na di man nga akong kopya kan MAWA. Very clear na. Tama nga, di ba siya nag-object? Kung anong mga kondisyones na nagaput siya, tanganin, malinaw. Okay, sige. Napalawig lang o garing. Mm. Simpleng hapot, napalawig yung mga, siguro inabot mga 45 minutes. Di pa minsan, dyan managad sa other matters ang balitaktakan. Matapos sa saragutang quarter to 4, tapos pa sana. Sarang topic sana yan. Dyan pa lang, kung di ba't kung Padreng Al, igwa na, may kairiba gayon duman sa Dubai na mga sangguniang palalawigan members? Ano yung una? Yan na. Naging Merkulis o sesyon, nag-arabot pa sana kasuhapon. Pwerte, haling Dubai. Sabi ni board member Andy, pwerte manda. Pero kulahon na naman arong. Hindi kuha, ang beneficyo ka nalbay. Tapos, napunod na sa agriculture system anda naman. Ang mga patubig, direct ka talaga sa, kumbaga may mga tubo, ang patubig sa mga tanuman. Iyan ang parte ka na adalan ninda duman. Iyo, sige. Okay, yan tabi, pati, ang informasyon, alit digris sa Guniang Panlawigan, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya haliman yan sa sanggunian panlalawigan kan Albay. Yaraw na pala so mga miyembros kan sanggunian ang nagsarabay duman sa Dubai, na parte yan kan sa indang learning process sa Wunwan Dubai. Talaga, pwerte, all expenses paid yan, tabi, ha? Makakuha dumanin kabatiran na pwedeng aplikar digdi sa satuya through legislation. Pati so area development team yan kan 3rd district na nag-spearhead kan kadaklan mga members kan ilihidong opisyales duman sa 3rd district of Albay. Sige, Oras Pilipinas, alas 4:35. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex Excited Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024. Per DOH FDA CFR, permit number 1492, series of 2022. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Butito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Butito. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukbuan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Riparuhon ang gad na dain ang bagang natada sa lutuan. Ugalion ang riparuhon ang kusina bago magkaturog. Inidahilan sa kadaklan kan mga kasulo nangyayari sa pagkabanggi. Syerdohon man na nakakaag sa telepono nindo ang telephone number kan pinakaraning istasyon nin bumbero sa indong lugar. Ang fire prevention tips na ini hatod sa Indo kan Bureau of Fire Protection 5 asin kan istasyon na ini. Sa bawat bukas ng selyo, nangitig na Yasi Festman po for Neville San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One in Every Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Neville San Miguel, GSM Group at Primera Life para sa premyo. Sali na sa Isanalo sa One in Every Nation. responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya!
Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to ng seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ng basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. Salamat kumpadre nga na bolta na kita sa programa. May mga istorya pa kita dyan sa luwas na sa linya. Si Joshua Bino. Joshua, maraming mga hapon. Please go ahead. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, dahil na mo na mahampang, asin mapalawas ng statement o reaksyon sa media. Si Daraga Mayor Awin Baldo may kinaaraman sa ibinaba o pigsabing desisyon kan Court of Appeals kung saan pigdeklarar o pigsabi Sir Pio na null and void. So nainot na desisyon kan Regional Trial Court Branch 10 kung nagtugot makapagpiansa ang nasabi ng alkalde. Ini Sir Pio ang naging simbag sa DCGB News kan tagapagtaram kan LGU Daraga na si Hanebet Sullivan. Ngayon yan na pagkahapon sa ngaran kan balansyadong pagpapalawas ng informasyon. Nagbalo ang DCGB News na makuhaan ni na reaksyon ang nasabing alkalde. Nagpa-share kita Sir Pio sa munisipyo and sakto paglawta. Nagsabat man sa tuya si Madam Hanebet Sullivan halini sa opisina kan alkalde. Asin yun na yun Sir Pio sunagin simbag sa tuya na day na mo na mataon ng reaksyon o statement at alkalde sa media. Alagad sinabi ni Sullivan na ngunyan as is business as usual siguro sa iya. Kung saan padagos man dagiraray ang dalagan kan trabaho sa lokal na gobyerno asin day ini makakaapektar sa pagtataong serbisyo na dapat na-resibi kan lambang Daragenyo. Yan, okay. So, we respect it much itong desisyon ka na Court of Appeals is not, sabi na nga, nakasentro ito, duman sa desisyon kang korte. Kung sana, na-affectaran sa nakang desisyon na ito, siyempre, primeramente sa korte, iniguning collateral effect sa piyansa ni Mayor Awin. Yeah, so, dahil man dumaning kuan si Mayor Awin, dahil dumaning kuan, kumbaga, bako siyang mayor na partisipante duman sa findings na ito ka na Court of Appeals, but yung Court of Appeals na sentro talaga so sa indang findings duman sa decision ka na lower court na tugutan siyang makapagpiyansa. So it's been the Court of Appeals and ining sa lower court managad. Tama man yan na pahayag ni o kaya sitwasyon yan stance kumbaga ni
Mayor Awin Baldo. Yan. Yes. Sige. Yes, Roger, pinagtabi, Sir Tio. Alright, so yung tabi, Sir Tio, ang mga dagdag ng impormasyon, katakot sa mga nagbuburo po ang istorya kan mga nakaaging aldaw. Roger. BCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya. Halik dyan sa luwas, nagpasiring, bakong binalo, kundi nagpasiring para kuhaan maning bayag si Alcalde Awin, apektado siya direktamente kan desisyon na ito kan Court of Appeals. Although, ang issue naman is between the Court of Appeals and yung lower court, yung branch 10 digdi sa Legazpi City. Tabi kaya lang siyempre pinag-grant baga paano so bail ni Mayor Awin kan lower court, kaya iyo yan maapektaran siyempre siya sa hururo na yan. Pero bako siya sa mayor na kwan dyan, because it's not the main case na pinaghururunan yung murder, bako pa yan tabi. So sa piyansa lang ito duman na katakod duman sa kaso kan murder, ancillary issue baga, ayan tabi. So halatunta na lang sagkod na daipa iyan tabi na lilift na pagtataonin na bail, pag-grant ng bail, it stays as it is. Kaya ang trabaho dyan sa Daraga as is, tama yan, as is, normal, nag-funcionar ng normal, gabos na administrative powers, responsibilities, duties ni Alcalde Awin, siya na legal na nag-function kaan ngunyan tabi dyan ta, o yan patabian, day pa man lift. So ining pag-grant kan lower court kan sayang fiansa naordon duman kang Court of Appeals is ibalik pag-abalan, konsideron sa mga evidensyas na nalaktawan na dai pinaghururunan, kumbaga makakapian sa managado dai si Mayor Awin. Iyan ang paghururunan pa sana duman naman sa korte, napigdadangog na ngunyan sa sarong korte duman sa Metro Manila. Yan, tabi. So, absence of which na lift pa yan na kuwan na pag-grant ng bail, it stays as it is, tabi. Kaya normal ang dalagan pa dyan, tabi. Sa Daraga, dahil ng major na kang biyada dyan, gabos, as it is susog sa lay ang pag-functioner dyan, kan lokal na gobyerno ng Daraga. Yan. Kasuna kaaging mga aldaw na unambitan nga to na inibagang manunungod sa agrikultura sa Republika ng Pilipinas, lalo na sa manungod sa supply and demand, sa supply and demand. Ngunyan, nagangalas baga kita ang presyo kan mga produktong agrikultura barato ang bakal sa farm gate. Diyan sa mga paraoma, barato. Pero pag abot duman sa saod, marahal. Yan, naggangalas nga yan mga, maski sa mga nasa pagtanom, nata nga yatarog ka, lugi nga ni kami. Naghahagad nga ning tabang sa gobyerno, subsidiya. Makangalas bagatabi na di bakal halimbawa piso, ini halimbawa sana piso ang bakal duman sa paraoma, so nagtatanong kan mais halimbawa, o kaya nagtanong nin kung anong produktong agrikultura, piso sa bakal. Pagabot duman sa saudan, paminsan 8 pesos, 10 pesos. Ang nagyayaman sa mga bakuman na sa paratanom as is. Ang nagyayaman somewhere, somehow, along the way, pati sa mga paratyenda. Kaya sa mga parao, mga ngunyan, mga paratanom, they keep on begging, subsidiya nga yata, dahil minakaya ang cost, ang production cost. Yan. Ngunyan, sabi ba ito, dapat naman kan gobyerno as in maka-devise nin pa sistema na paghali duman sa farm gate, babakalon ang produkto kan mga paraoma na barato, kung pwede, inda ko kung sa espiritu kan free trade, at kung pwedeng limitaran ang middleman, and kung pwedeng mag-intervenir ang gobyerno for the sake of general welfare, na dahil man masyado patungan kan mga middleman itong nagpipidir, nagbabakal baga dyan sa bulod, kung pirasan ng kamot ang maagi, kung limitaran yan sa
sa pagpasapasa kan na sarong sakong kamote from one person to another, bago makaabot duman sa saudan, gulpi na ang patong to the detriment kan ining kita nga end users, mga konsumidores. O ngunyan, igwanin bareta kita na mabasa kasubagot na nag-proofread kita kan news na alas 5, igwan na ning sarong legislador. Di ko lang narunduman na ngunyan kung sa lower house ito o sa upper house na mahilig na kan sistema ng iyan. So aktibidades, kumbaga yung transaction kang mga middleman hali duman sa farm gate, sagkod na makaabot duman sa paratienda sa saod. Pa dyan ang problema, dyan ang paratong na gulpe. So para tanong gulpe ang sakripisyo. Nagbabaratak na ang buon, naghiri lang sa katatanom, babakalon sa indah baba ang presyo. Pero ang problema, pag bakal kang primerong persona dyan sa farm gate, igwa naman yung nasalo, 2 persona na. May patong na ito. Pagbalik naman sa ikadawang persona, igwa na naman kaaning masalo. Ikatulo ng persona, middleman. Sagkod na ikaapat gayon o ikalimang middleman, bago ang maglanding duman sa sauran, sumatsinda na mismo. Kaya sa pisong bakal, paminsan 8, 10 na pag-abot duman sa saudan. Ngunyan, iyunaan, igwa na, kung abuton ka nora, 15 minutes lang sa news kasta, kung nabasa taod-taod, igwa na kaanin nag-reparo. Natibaan lamang mapunan, maka-devise ang gobyerno na kung pwede malimitaran, iyan na mga middleman. Inda ko sana, takita baga na sa free trade sa Pilipinas, kung pwede iyan. Pero in the spirit of general welfare, tibaan lamang maundra iyan. Makonsiderar. Tabuman ang grabe ng patong pag-abot sa saudan. Kaya baga sa mga parao mata nag-agrangay. Mahalong binakaran sa mo, barato. Dahil man ngayon kami nagayaman. In fact, nagahagad kami nin ayuda sa gobyerno, subsidiya. Taday minakaya ang production cost. Magpaparalangkaw ang presyo kan abono. Buda iba pang maintenance dyan sa pagtanom, asin pagpatalubo, pag-ani. Ngunyan, hihilingon iyan, tibaan lamang maistudyaran na kumbaga magkaigwan ng ceiling sa na price ceiling sa middleman. O malimitiran kung purang kamot sana ang pwedeng magpasa-pasa kang produkto. Kaya nga ni paminsan baga tatanim si tatanim sa tuyang kapartner ko niyan, paminsan mas maray magmakal suyaon sa nabaga sa gilid kantinan po na mga nanay, mga tatay na nagbibenta. Tayo nan mas kuan dapat na tabangan. Dyan sa bulibad, igwa dyan yung nagbibirinta kayo na Buda dyan sa mga saud-saud na sa gilid, sa mga sa gilid sana. Igwa yan, so may turutumbok na darang ko niyan. Na mga duma, gulayon. Yan tasinda, so direkta namin na paminsan, piparasan nga na yan, malo ng tricycle, pag-abot, sinda mismo, mahuyag dyan sa saud, medyo buro-barato yan. Buda tabangan mismo pa minsan nga ni basa luwas kan compound kan saud basayaw sa gilid kan tinampo lalo kung medyo saraudan na diyan sa mga direkta sinda mismo sa paratano mismo ilalaga sa ako sa indang ani papa sa nida maarkilaman ng tricycle direkta sinda ang mahuyag duman sa saudan. Yan ang konseptong iyupuan ang pigagamit ngunyan kan kaliwa panahon ni Marcos ito ngunyan pinagre-revive. Tanganing mailiminar so dakol na pasapasang kabot middleman so gobyerno ang nagmakal kan mga produkto kaya barato ibibag sa kan gobyerno duman sa kaliwa store direkta halos direkta hali sa mga farm producers pasiring sa kadiwa kaya barato daining dakol na pasapasa kan inang yan na harvest hali sa kwan hali sa ining farm tabi and maging si Congressman Joey nga igwa ka aning proposal o kaya duman sa investigasyon kan lower house nakaunamit kayo si Congressman Joey Manag na
magkaigwanin parte anduman sa pigba proponer ni Congressman Joey na parang body o administrative body or parang departamento yata in a sense arugaan na mabantay kan inflation sa Pilipinas. That includes sa pagbantay kan inflation that includes yung supply and demand cycle sa Pilipinas. Iyon so wisdom ni Kong Joey. Iyon so iyon so meet ng gadkan laman akan saro sa ining natuk ka itong so idea ni Congressman Joey na pagpupunder niya na igwaning body na matutok sa inflation kang Pilipinas. Kasabay na dyan ining so mga middleman, supply and demand, pati na itong so pagmanipular baga, pagturos kan iba, paglimitar kan, pagpaluwas kan mga produkto, tanganing magmahal ang presyo. Yan, so manipulasyon baga, both kan supply asin kan demand. Yan, saro duman sa pinagpapupunan yan ni Congressman Joey na mabantayan. Sige. Yan, sabi ni Sir Joe na San Jose, nagibo na dang estratehiya sa Department of Agriculture na buksanaan gabos na Provincial Trading Center sa Kamalig para direkta na sa mga paraoma magpabakal sa trading center pagpuon kan bulan na Abril 2023. Tigtawang kikapital sa trading center or kadiwa. That's good enough. Yan ang magayon na ideya, bada sistema. Iwan ang logic ang kumbaga rationale behind na yun na tradings, yun na Albay Farmers Multimillion so pinag-estabilisar ba ni then Governor Albichara pareho man kay itong suduman baga sa bagsakan man sa ligaw na kung sa nakakadirekta dyan sa mga parauma na magbenta kan sa indang farm pulos o sinda mismo ang matienda dyan at a lower price na ining dakol na middleman. Ano po? O sige, di paano kayang inabot na naman kita sa tayo parameters na pamamaram sa programa ngunyan pong Miyerkules day kalingawan 5:15 ang novena po para kay mahal na Inang Santa Maria. O madara patatahot novena. Salamat, anang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa, Bicol Target